Ndje nihime pvanu, nipveshe marahaba. Eze ndrongoo radja razihundra pvanu, zatsurudiza, rakena twamaha. Ikaudja pvanu, ndje nipveshe marahaba, ndje ukaya. Eze ndrongoo razihundra pvanu Wanambiani mwambiani ukaya, marahaba. Baada yapvo, hoda wali hunu, ndimyele naho na mze wahatru, mze Rifai, ikawa heni mndru na kuyo ya wali hunu, na heni mwana ya zalo ya wali hunu, wo, ha heshima, ha heshima mwe maendeleo ya mze Rifai. Apvo nge, oshukuru wenu kamfumo wanu pvanu, sha ngarifo izo naona, no ujuzi, neze ndrongoo ndjema za heli leho. Hauka ngaridjo ukari leho ya Fule Bakari, na Remi, na Adamu, na Jamada wo, ndo daho kuu. Sha karitsu hubo leo, kari daho linu, kari daho shida hubo wangu, kari daho linu ndjema. Oshukuru wenu. Fule Bakari, ameni mwambiani ukaya. Nimwambiani ukaya. Ekale na marahaba. Ya marahaba, alingani daho linu. Hauka daho linu. Indaho ikaza, marahaba, sibali ya wala Fule Bakari. Kwenda Fule Bakari ya Baizani. Fule Bakari ya Baizani ukaya. Ya marahaba, ibali ya. Le harfu ya pvili ya marahaba, nde harfu ya re. Shile bakara bali mwenye nka harfu ya ukaya nda la rehema. Izo zontsi beka uzijua. Hauka mbaba ni Ali. Osikia bayo chilo bakari mtsaunu, ya jala hau nole komba bani Ali. Hau ni nda la rehema. Basi anambia harfu ya raru. Harfu ya he. Habali nda hole za huruma. Yapvo sirika uzijua. Ngarisuonao. Hatu nani wa kuli banu kali nda hole huruma. Basi harfu ya nne. Harfu ya nne. Be harfu ya be. Shile bakara nde ukali nda hole baraka. Kuto fahamu nda hole. Ukali nda hole za baraka. Urizijua ukali nda hole za baraka. Marahaba. Basi kali djambo, mwambe fasiya marahaba nda hole. Uziwono. Ala mwambe kali nda hole. Baiti neze pano zini. Nda hukuri neze pano zini. Nda hukuri neze pano zini, tine majumba yanu. Niko nimpie majumba yanu nayo. Niko nimpie pano zini. Shema marahaba nda hukuri. Linda hole hili iwa. Au kalinda hole za baba ma, wa baraka, watu wa Mungu wa marehemu. Linda hole za watu wa Mungu, watu wa sisi sawa. Marahaba. Linda hole za Mungu ya hole, baraka za Mungu. Mimi na mishuni ndio pange namna hiyo. Ikao, hali na fikiri kubwa zaidi, tunataka kufunga, sio wa. Aba sasa hivi, yale mnyama wa dada. Mwana shwaha. Mwana wa shaha. Walio pali huko kamekeza zologozi. Mafanana njema. Ni wamesema marahaba, izo wafanya zipungura kauziona. Wo urekeza njema, kafadhali kasisema no kuni hazi ni nda hole nyase. Illa hatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Shangwe djitukufu na wanamdji wa Ikoni, mwana harumwa le shangwe la salamu raru, lilo ne sifa ya ho mdji wa Ikoni. Watrilwa ngome yahe minara mili. Mwarere ya ishora kaushandza na sule mdzima djakule. Wanamdji wa Ikoni. Wolo harumwa le daho la Nyazema, Eka matswa mwavu utarajiwa, kenzime djihuzahiliwa, faswaha ndo shombo shorumia, pvolo inya shimani utima uwa na djana uyo. Sheko wamba djipwa kusaza hamba, wamba waishi ya waumbiana na babi, ko wadze ko muyonzi, eka tsi ndo udjo hole udjinyo. Sule woyi, woyi rimrambu waranyi wenyi ye mwadja mrambuwa. Haukamba bani ya duweka idjarame warambi mbu. Kwambiya baba udju ya mtahe. Haukamba bani ya duweka mwirizi hakwele daho lenge nzima. Wene mdji wa Ikoni wa mdji. Waronesa ukasime wene tenti za nyoshi. Eka udahoni unuye dalao. Eko shimani ye mapesa. Eko wote yezio. Apvo nge, wana mdji wa Ikoni. Pvanu mtahanyu. Hamkamtanya ze mazimu zilio. Mtanya ze mazimu ilio. Wale wani unu basi na mbaga wakasi utende. Unu yele waye mtukufu, mtamanifu, mwana ngarena mzabatu Madi Hassan. Ngasina irizi wana wani unu, mzabatu Madi Hassan. Ngasina irizi ya dani unu wakoyo warabu amba laisa alhabari kalhaya. Ngasina irizi wo kweri kazara mdidju, na Junaidi wa Ahmada bwana, hata ngoda hamu. Mdjomba tete karazi ne nyaze mama tende hai ne yo baba. Ekari mbanza, ekari mbanza yo vumbuwe. Munu atweka sule bakara vumbula entosha. Eka konene na dina na vumbula entosha. Haukana ho wandru waume. Wadjomba, lina siniwe. Ngasina mze watru Ibrahima mze. Nene mtukufu. Ngasina bwana Ibrahima mze, nene mtukufu. Wana Ahmada Hamidu. Shakari tutari nemeze. Wana mdji. Wana mdji wa Ikoni. Watsidjo tani ya bani. Shakari wanika wasiya. Yahe. Yentsu ye nkodo yahe ne dimani ya masimu na mtsana. Hautimiziyo. Sha na msami mana sina shimeti watru mtukufu ni kwa umandza bwana Remi. Yo iriziwa damu. Watukufu wana mdji wa Ikoni. Namna ya mtukufu wa Hashimu Said Sheikh, yale la mikarima. Nene shimeti wangu abidi sio. Ilo zami ya kare, ilo zami shama na mdji wa Ikoni. Hakana mdji wa Ukasule Bakari, iyo nde mpinga kawe kuni aziri, iyo nde kulume mekasi ya kawiha, iyo ndo mpinga wana mdji wa Ikoni wa karulia, awo nde mwadjo nde shaka ni shaka za mroye unu. Ni wandru wadungane na Sule Bakari kumenje mara kumi hayo. Itsoka za geti wanu rido monani, ni wandru wali wele baba niadi. Kari tina zilika. Nane mtukufu wa Bakari Mnuma Safuata. Wairizi. Mkeradi wadana nyazema. Rikaze yangu. Nimwambieni ukaya. Amtamu ndo hanyu za Rafiu. Ndo hanyu za Meti Sufi. Wanu weze, wanu weze. Mwana Haji, Khairu Nadhirin. Inu yufuna bin nadhiri wa yahafuna. Weka wa ihaji shule no mjodali. Apvo nge, wassalamu alaikum, ngarimshukuriani, wa ujumla yenu. Billahi tawfiq. Yapvo nge hama ndeheli mridungao rangu hunu Ikoni Jabal. Rimwambiani inu suri ya maele ya Mtsamio ya Mitsele ikao owana wa Sule Bakar holiho Papa Miadi ndo wako kana wajibu wa pare le tengwe lahe le bangwe le kuu mengoni ne mabangwe mahuu yaho mdji wa Ikoni, no ndo pvo funa haziri, ikao wawaswili harumwa le daho djitukufu la Laya, hunu Ikoni, harumwa ye famiyi ya Inyazema. Famiyi ya Inyazema ikao famiyi nkuu hakuu, hakuu, hakuu harumwa omdji wa Ikoni, mana ngamdjo uka ze famiyi zo ziha zindji, ze famiyi za Ikoni ziha zindji, sha ye famiyi Inyazema, iyo nde famiyi mbinga ya mwando, famiyi nkuu, mwendza udhuria, mwendza ufahari, mwendza udjisa, wendza mapesa, wendza hari, harumwa omdji wa Ikoni, ngeridunge ze famiyi za saya. Yapvo nge ye famiyi Inyazema, ikao ibaliya mbaba wa Miadi na mdzadze wa Miadi, holiho mbaba Miadi, owana hahe, hawontsi pia, ha? Owana hahe wontsi pia, ikao, ça va. Owana hahe wontsi pia watrendelwa ne shitswa daho. Sha Miadi udjulwa hele dzina la Jack Bauer, no wadunga yapvo, yapvo nge wakopiha esuri ya maele inu, ha utukuza ndjema ha mandezi. Yapvo nge ngaridjadiwaza ye mwananyao Nakim, ikao ngudjihundro harumwa she isiwa sha Maore, ikao mbinga wana mbinga wahe le daho linu, ikao ngaridjo mbushiriya heri na usalama, hepvanu adjihundrao, ikao ngariamini uka e direct inu nguzidungo, ngudungo ye shughuli ze ndjema za ho dahoni hao ana kwa ana. Yapvo nge ngarionao owanamdji walawa rangu harumwa le bangwe la pvo funi haziri, hawaswili harumwa le daho djitukufu linu, ikao wadje watukuze ye shughuli inu. Yapvo nge marahaba mendji, ikao mridungu rangu pvala hata apvanu. Onge ngamonao ze surwa za kidjeni izo, izo pia. Mana rimwambia nukana Inyazema yo tsi famiyi ntiti, yo famiyi nkuu holiho hata surwa za kidjeni, ikao walawa rangu Ulayani, Ngerezani, wawaswili harumwa omdji wa Ikoni, hayo no ndo udjo utukuza eshughuli inu, ikao rimwambiani inu suri ya maele ya Mitsele ikao ngepvihwao no wana wa. En ce moment, on va manger un peu, hein. Yapvo nge marahaba mendji, ngaridjo mlahani pvanu, rimwambieni ukana heri na baraka, unono na afya. Yapvo nge ngaridjo dona tsena, ngaridjo donana tsena harumwa barnamaji za sana za saya yeka ye mauti irihiza. Ndo tso mlahani pvanu, rimwambieni ukana rika harumwa, hau ngasi harumwa omdji mtukufu wa Ikoni Jabal, harumwa efamiyi ya Inyazema ikao Sule wa Bakari, hende na utukuzi wanu wana hahe kamili, haupiha ye suri ya maele ya Mitsele inu, ikao inu ya Mtsamio, usiku wa leo djumwa, tarehi 23 mwezi wa desambru mwaha 2022. Zilera za saa 7 baanda swalati djumwa, yapvo nge shughuli ipviri ndo wandru wadjibiwa, kapvatsi hata mba tabu utsoka yontsi. Yapvo nge Ngaridjo ka djuma umwoneshani ze ndjema zinu, harumwa ze famiyi, harumwa ye midji. Apvo nge namripare harumwa ze numéro zahatru, heni wandzo ya vitsiwa shughuli yahe en direct, ye dunia waone, walo hule, walo karibu, haswatan nde ze famiyi zihundro opvondze, namripare harumwa ye 331 54 15, yo imo. Hau mripare harumwa ye WhatsApp. WhatsApp ngamdjo ripara harumwa ye 431 54 15, ngamdjo riparisa heni wakati kao ngamdjo ritsaha. Marahaba mendji. Ze djamaa pia, masalam.